I lenei vaega o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Laumua i Uelingitone, ou te fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i so o se itulagi o le kelope, ia o maua mai ai ia lenei faasalalauga ma lenei tautua. O lenei vaega o le auaunaga, ia, ou te faasilasila atu ma le agaga fiafia, lea ua maua lenei avanoa mauagata, ia, e feiloai ai ma se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu, o se tasi ua lausilafia e le mamalu o Samoa i auaunaga foi ma tiute fai, aemaise lava o le faiva o le musika i le tatou gagana i a tatou pese ma faatufatuga faa-Samoa. O ia lea o le Afioga ia Suao, ia, po o le Afioga foi ia Lealaiitagomoa Felice Mikaele, ia, po o le Tama a Samoa e pei ona lausilafia ai o ia e le tatou atunuu ma le mamalu o le aufaafofoga i ona faiva i le musika. E amata le talanoaga i lenei foi vaega o le tatou polokalame i le matou faafeiloai atu i lau Afioga a Suao, ia, e faigata foi oe o le alo o Asomua, ia, aemaise foi ia le suafa Lealaiitagomoa i le paia o le Tauaana ma le aiga Tauaana, ia, ma ou mamalu faalupe i le afioaga foi ia, i Palauli i le afio o Faasisina ma Salilo Maiava. Ia, faafetai tele mo le avanoa, ia, ua faapena ona maua, ia, tatou te fetufaai ai foi ma talatalanoa, ia, i nisi o tulaga ma mataupu aemaise a faatatau i lou soifua tautua i le faiva o le musika, ia, aua ia lo tatou atunuu ma Samoa. Malo le lagi e mama ma le soifua manuia. Ia, tatou faamalo i le pule alofa o le Tapaau i le lagi o lea ua mafai ona e maliu mai i Lauano faapea foi ia Tasi ma susuga ia Murray, ia ua tatou feiloai, ia sa tuu atu lava foi i le Atua le tatou feiloaiga, ia atonu pe i ai se taimi pei o le taeao la lenei, ia o lea ua tatou feiloai, faafetai. Faafetai lava Lauano le maliu mai. Ia, o lo o faia lenei faatalanoaga i le vaitaimi o le aasa o le malulu i inei i Wellington. Ia, o le ala lea o le silasila mai foi, ia, o tulaga o laei, ia, o le mafuaaga lena. Ae ta amata ia faamolemole a Suao lau Afioga i sou finagalo i le tulaga o lo o faapea ona faaaogaina ai e nisi o le tatou atunuu ia le atamai faafoliga po o le AI, ia e fatufatu ai musika, ia ma pese, ia ma tulaga faapena. I sou finagalo i lea vaega. Faafetai Lauano. I lou lava manatu i le mea lea o le AI, pei ona faia foi faatekonolosi e papalagi i lenei vaitaimi, o se mea aoga. Manaia tele le AI. Pau o lea, e le aoga i au pese. Mo au lava pese, e le aoga i ai le AI. La lea. O le mea la lea Lauano, o le tali sao lava lena o le fesili lea. O au lava pese, e le aoga i ai le AI, ona e nonofo tagata ma tuu au pese i luga o le AI. Lea ua ou fai atu i le taimi lenei, o ai lava o lo o faafofoga mai sa tuua pese nei i luga o le AI, o lea o le a toe aveese, o le a toe aveese aua o lea ua fau le Tulafono e le APRA ma le AMCOS foi lea e pulea ma musika ma lesitala ai pese. E foi nei, o le a latou faua le Tulafono e aveese ai. Okomeki lava na ona oso lava i luga e fai atu, aveese atoa uma lava le AI atoa, po o a pese la e i ai, aveese atoa e le APRA ma le AMCOS, ia faapena. Pe a faapea e le o ita na faia, a, pe o ita e ona mea ia na tuua i luga o le AI. A complain atu la i le APRA ma le AMCOS e foi nei i mea ia, ia ona nofo loa lea o latou ma aveese. Ioe. Atonu e aoga foi lou saunoa po o a nisi o au pese ma fatufatuga ua e silasila ia ma faafofoga ua afaina ai, ua tuu e nisi i luga e faaaoga ai le atamai lea faafoliga po o le AI. O pese la ua i ai, aua ou te le iloa se AI, ou te le i faalogo lava i le mea o le AI. O le omai o tagata fai mai, sole, se ua tupu au pese i luga o le AI. Ka e vili mai e ke o ko fa. O le nga me le ai se vai le me ua i ni ia ma ku 70 kau 75 nge o kausaga o le koʻiga ua le koe ua le koe ko ua le ua ake kilo computer le lopo a mea la e. O le mea la lea fa ko a ia faamatala mai lava lea o alu loa i ai i luga o le mea. Mo ora ku sole o le mo le pese pese ua tele pese o la i ai i le fuli a fuli mai lou tua o le pese muamua nga foi nga nga kau mai le tagata o le vii o afega. Oh, la O le vii o afega o le tagata afega o vili mai. Ei, ei. A o le tagata na tuua i luga o le AI, o le tagata afega foi. O le tagata afega na nofo ma tuu, ae vaai la i upu la e sau ai. Ia ua manatua foi, tuua ma le ulua i alii i le faaupuga o le tali, a. Tuua ma le ulua i alii se i afio mai ia. Ia, ou te iloa po o le tuua po o le a le upu la na tuu e to something, a. O ke musu e faauma le upu la e tau mai e le AI, ua te tuua ma le ulua i alii, a ua e i ai ma le fa lea e oso i totonu o le mea lea. Ua vaai i le tauga e to to something. Tuua ma le ulua i alii i le upu sao, a ua ese le mea ua fai e le AI. O i ia matou lava loa isi pesega i a fuli mai lou tua o a uma isi lava pese au la i luga o le, le i luga o le YouTube. O pesega ua o fai ai mea ia. O lou la silafia lau Afioga Suao, afio foi le Tagamoa, e le talafeagai lea mea na fai e se isi i tulaga aemaise ai pese ia ua pei ua lauiloa ma ua leva ona faafofoga i ai le atunuu, a o lea ua pei. Ou te le i faalogo au i se pese ua sui e le AI, ae afai o le tulaga lena, o lea ua e saunoa manino, e le se mea lelei ma e tatau ona tuu. O au lava pese ia ki faafofoga mai, o au lava pese o ke kale au i pese le aafia, aua ou te iloa e lelei mo tagata, lelei mo tagata foi lele a faapea e faigata ona sell le pese a le tagata e ana fau, ia alu ave i le AI a tou peke e fesoasoani i ai le AI e sell ina le pese. A o pese lava a au ia, e le fetaui la au o fai atu i le aso Lauano, e le fetaui i au pese, aua ne i toe tuua e se isi au pese i luga o se AI leaga e sau ai upu ua le fia faalogo i se isi. Pei ua sui. Pei ia ua vili mai tagata afioga, ia ua ia la ua le toe faaaogaina e tagata, ia manatua la le isi la mea ua lea ua laka oo i ai. E faaaoga tele e aulotu o nuu, aemaise lava aulotu ma mea o faalapotopotoga foi lea a tamaitai, e latou faaaogaina tele au pese siva Samoa foi na e fai ai ia latou items, po o a mea, po o mauluulu po o a mea. Ia ua le toe faa... e le taitai o aumai pese ia le AI e o lava aumai lava pese sao lava na pue e au. Ioe. Aua e pei o le uiga lea na fai ai nei mea ma lenei tautua o le pese, ia aoga mo le atunuu. Po o le a le fea e i ai le finagalo o le Atua uma atu, ia a leai se mea na tautua ai ia Samoa. Ae ua avea la le faaaoga e isi ia o au fatufatuga, ia ma mea pei o le a taitaisese ai le faafofoga ma faapea, ai, ai, o le sao la lea, ae le iloa, e i ai lava le original o le taumafaiga ia po o le fatuga muamua a lau Afioga. Lena, lena tonu lava Lauano o le mafuaaga lena. Ia o lea ua, aua o le mea lena o le a le toe faaaogaina, aua e le faaaogaina e se isi se pese se AI e fai ai ni mea la ia o ni items ma mea faapena. E o lava e aumai le pese e sao lava latou na pue. Puna ma mea faapena. Ia aua e le mafai ona faapea e tuutuu i le AI ona toe alu lea faataitai i le AI po o le a le usuga la e usu ai le AI. A, e le mafai ona e taua upu la e tau mai e le AI. Ia, mo le leai foi e faafofoga mai le tatou atunuu e malamalama i ai, ua i ai le silafia i lea mea foi, i lea tekonolosi o le AI. O le mea e tai pei o se tool i le gagana Peretania e fesoasoani e faalelei ai ia ni mea e fai, aemaise lava mea tusitusi. Ia lea ua oo i le musika. Ia ae paga lea, e a foi, a faaaoga loa e tasui ai ni mea, ia ona le manuia lea. Pe afai o lea. Ae o le AI ia, le ua tele lava ina na taumafai Matagaluega a le Malo ia, i galuega fai foi nei faaofisa ma tulaga faapena, e faaaoga, e le gata e vave ai, ae foi le faiga o galuega. O lea ua tatou faalogo e i ai ia galuega a le Malo ua faamalolo ia tagata sa galulue ai, a o lea ua tuulai i le tomai lea e faatinoina. Ua tele lava ia mea o le tatou soifuaga e aoga i ai. Ia ae paga lea, Pei la e aliali mai lava ia tatou ia ma le musika, ia aemaise lau Afioga Su'a, atonu o lo o faapena foi nisi o le mamalu o la outou vasega o e o le aufaipese ma le aufatupese o le tatou atunuu, ua faapea ona afaina ai i lenei lava faafitauli, o le faaaoga fua o tou pese ae le fai le fatuga a le tagata ia pe afai ua tele lona silafia i le AI. Moi lava. Ua sa ma feiloai foi ma ma isi au fatupese o le a ou le taua lona suafa, sa fai mai foi i le mea lea. Ua ou tilotilo foi i luga o le YouTube, o la ua i ai isi complain a tagata e ona pese, la e complain agai i luga o le, o tagata na latou tuua, ioe, latou tuua i luga latou pese i luga o le AI. Ia ua faalogologo ai pese a nai nai foi tagata sa tuu i luga a latou pese, ia la ua fai e le AI le tonu o, ia ou te le iloa la po o mafai e lena tagata ona toe aveese le latou pese. Aua pei o le... Pei o le tulaga lea ia tatou lava ia i Niu Sila, a lea ua uma foi ona faailoa mai o le AI o se mea e lelei, ae paga lea, ua fai si vave mai o le tekonolosi, ae fai si tuai o le fausia o Tulafono foi ia e puipuia ai la, tai pei la o le mea lea ua aliali mai. A o lea ou te matau atu i lau saunoaga, e mafai a e faailoa i le APRA ia ma isi faalapotopotoga ia e feagai ma le musika, e mafai ona maua se fesoasoani. O le a le sao o le vaega lea? E maua le fesoasoani Ia, ia. I fesoasoani a tau foi po o le seleni po o le a le tulaga faapena latou te aumaia la i o i le tagata lea na ave i luga a latou te latou te aumaia le royalty lea e maua e le tagata la na vavae mai lea i i i le tagata e ona le pese lea ua fai lea ua fai. Ae faapefea le taofiga o aiatatau foi lele e le se latou meatotino pe e le se latou faatuga? E okomeki lava la tama lena. Na tau lava, o le APRA na matou feiloai foi ia, aua, ia fai mai le APRA, na o le tuu mai lava o le URL foi lele o le pese, ia. Ona mafai lea. O lona uiga la, i se isi po o se faapuupuuga, atonu lava e maua se fesoasoani mo lo outou mafatiaga lea ua i ai i le faaleaga o tou pese se i tulou le faafofoga a le tatou atunuu. Sao lava, o lena tonu lava Lauano. E mafai ona avatu loa e le APRA ma isi isi lava platforms ia latou te, o platforms la ia latou te saeliga le pese, o tama na ua faigata, e nonofo ma fai le latou excuse lena, lea o le a avatu sifia lea. Ia, aua o tusa o platforms na latou te saeliga pese, tusa e le o video a o pese lava. O le aualii la lena e fiafia i le alu o le mea aua foi lea e mau atu ai mai i. Le aualii ia e isi kamupani, a, kamupani ia latou te faasalalaua pese i luga o ituaiga platforms eseese o le ago mea i le lalolagi nei. Ola, ioe, ioe. O tagata la na e fai mai, o le a sele mai se mea sia. Ia, aua e le mafai ona latou taofia, e le fiafia e taofi aua o le a misi ai ma i. Ioe, pe fiafia lava i le alualu ai pea. Mo le silafia foi e le mamalu o le au faafofoga, ae le iloa po o le mafuaaga lena ua fai ai e tagata nei mea, a, aua e a foi lenei aoga mo latou e maua ai sina seleni. Ia, ia. Ae pau lava la lau matau atu i lau saunoaga, e leai se mea o i ai e faaaoga la le tomai lea faafoliga o le AI. Ae aua le faaaoga fua pese a isi, tai pei la o au pese, e fai ai lo latou, aua mo le silafia, ia, mo latou ia e faia le amio lea, o le tele o tagata e maimoa i sau itulau, e maua ai foi sina, sina fesoasoani tau tupe. Atonu, e pei o le uiga la, atonu po o le, po o le tasi lena mafuaaga Joao. O lena tonu lava, o lena tonu lava. Aua o videos ia ma mea nei ua alu i luga o le YouTube, ia o le faiga a le YouTube lea ua i ai le toe i ai lava se platform e toe mafaia le YouTube i mea tau video lava la lea. Ae maua ai le tupe a le tagata. E video toe pese. Ae maua ai le tupe a le tagata e ona pe a tele ia tagata e matamata ai, o le sao lea. Ioe, na tonu lava. Pei faalagolago foi, mea foi lena e ta te nofo lava ma tagata e ona videos ma pese, e pei e faafoufou, pei e teuteu lava i isi taimi foi lele, toe atu atu foi toe oso i luga views, a. Aua pei o i ina foi lele every month e pe faalua ona totogi e foi nei e le YouTube, ia ta mea ia o le aso 22 ma le faaiuga o le masina e maua ai nai fesoasoani. O au views ia, ia o le mea lea. Ia o views ia faaiuga o le masina. Ae leai o se mea lelei. O se mea lelei ma talafeagai, ae pei o le uiga la lea ua aliali mai, lea la ua faaaoga e isi le malosi o isi, e fai ai, e tele a latou video ma latou faaupuga, ae leai ni latou faatuga e pei ona aafia foi le tele o au pese, ia po o musika Suao. O ngā konga. O le tulaga lena. Ou te le, ou te fiafia la, afai, fai i le pese na fai e au. Ave lau pese e sue isi, ae aua le suia la i le mea lea o le AI. A faapea o le pese a au lea ua taga ka upload foi le ma tu ai lona igoa, upload la i le mea na pue, e lelei lena, leai se mea e tasi lava e faaletonu ou te fiafia i ai. Le original lava la lea na alu atu i i. A ia acknowledge o le pese Ia, ai. Lau Afioga. Ko se a le gata le pese ia na alu lava lea maua ai sina mea, maua ai se mea ia, leai se mea o i ai. A o le sui loa e le AI, ia na le lelei loa lea aua O lelei, o le a la sau saunoaga, o le a sau fautuaga mo isi o lo o silasila ma maimoa i lenei faatalanoaga e tusa o le mataupu lea, o lo o faapea se i se i ou tago lava e teuteu le pese lea a Felice i le tama Samoa ae tuu i luga pe tele ai ni au tupe. O le a sau fautuaga a Suao, faamolemole? O lau fautuaga lava foi i nisi foi o lo o faapena ona tuua pese i luga o le AI, a tuu lava e le tama Samoa lea na pue e Felice, leai ma se mea o i ai, tuu i ai le pese lena. Ae aua le tuua i le AI aua e oso mai ai ua le, o le tama Samoa ua le iloa po o le a le mea la ua oso mai. Ioe, ua palalau vale mai pese i le malo o le atunuu lea e faalogologo atu. Ioe, o le mafuaaga, a o se pese lava na ou, po o le a lava sau pese, se tautai, aua o le tasi lena pese lea foi ua i luga o le, ia ua i luga foi o le AI, ia ua usu mai le mea ua e le fia faalogo ua ese la, ua ese le gagana lea ua sui mai ma le faaiuga o upu a. Ia, o pei o le tulaga, a o se isi lava e fia tuuina ni au pese i luga o le AI, alo i ai. A ia tuu lava i ai le pese lea na pue au. Malo. The original. Ae aua le tuua i le AI. Ia o lau talosaga atu lea i le mamalu o le o i latou o lo o faia lenei mea o le tuu o pese i luga o le YouTube ma mea faapena. Malo faafetai, malo saunoa. Asuao, e i ai se isi faataitaiga ua e silafia o le faaletonu lea o le faaaogaina o le AI i mea lava ia tau musika ia ma le faiga o video o pese ua e silasila i ai i luga o fesootaiga televavave? Ia, o le tulaga lava foi lea sa ou alu foi i luga ina ua maua nei o le a ua loma le ta feiloaiga lenei, sa ou alu ai lava fai lau suesuega i luga foi o le Google, ae po o a mea foi nei e aoga i ai lenei mea o le AI. Ou alu loa i le foi nei i le faili foi lea sa tautaua mai lena vaitaimi e tau o le Milli Vanilli. Malie, malie lava. O le Milli Vanilli la, e le o le igoa lena o le tagata na faia le mea. O le Milli Vanilli ua nofo ma faaigoa ai lana aufaipese, e alu ai le mea lea, ituaiga faiga lea, a o lona igoa e ese le igoa o le tagata lena na faia le mea lea. O le mea la sa faia e, a oo ina, aua o le live show na mafua ai le mea, na maua ai le tagata, live show. Ai ua alu alu le CD stuck le mea la e ta mai le backing track foi lea, aua e memu le tagata, ua ua ua, ia ae faatatau uma i le mea o le, o le, e faatatau i le pese la e sau. Ua alu alu la stuck le CD, le mea la e ta mai, ua le iloa e le tama, ua faapea come on, come on, a le ua tu maoti ua le iloa po o le a le upu a fai, aua foi o lea ua le sau le upu. Tapuni atoa fale faigaluega. Fale faigaluega na latou producer, o a uma tagata na aafia i mea ia, o mea o musical executives ia na aafia i totonu o le mea lea o Milli Vanilli. Tapuni atoa, Chairman, o Siamane e mafua mai ai le mea. Siamane na tapuni atoa fale faigaluega uma, sole, taimi na oso mai tai fia miliona. Ioe, fai ai loa kamupani nei. Na ona mau lava, pei pei lava o le afa foi, na o le mea atoa. Tulafono a tama sasao, mau lava le mea, aua e maua mai New York le faaletonu lea, le mea lea e fai i Siamani a le Milli Vanilli. Aua o Amerika i lena taimi, na o le Milli Vanilli lava ua leai ai nisi ituaiga, ua leai tamauli foi nei a Amerika i lena taimi ua fai uma e le tamauli lea mai o i Siamani, o Milli Vanilli le igoa o lana faili, ae ese lona igoa. Ae o le atamai la lea na faaaoga ai. A o le atamai la lea. A o la lea la ua tatou iloa ai, e le o se mea lelei. E le se mea lelei. Aua mo le foi silafia le mamalu o le au faafofoga i ituaiga show la na foliga e live. Ae le live. E le live. O lea e faalagolago i le musika lea e back ai, ae foliga o la e pese, ae na o le memu memu lava e A la e faalogo i le taliga le musika lea e back ai, e pe loa lea. Ia ona faaletonu loa la lea. Oi, aga le, aga le lelei security ma le, ia manu e oki lava i le po lena ia loli na faia le mea. Ua, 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 le taimi lena le sau a ma toe taugata le mea pe tai fia, tai fia afe ea tālā ta tasi. Ioe, e ulu fale. E fai i i Munich, i Siamani, sole. Ia tāua, malo faafetai. Pei o tāua le vaega lea ua oo i ai lau saunoaga. Ia, ina ia saga tatou nofo uta i ai ma manino i ai, ia, e moi lava foi e lelei lea tekonolosi. E tele aoga e pei ona ou taua i le faatinoina o galuega tusitusi, ia, po o le a lava. O le, o le, o le isi faataitaiga foi lele o lea ua silafia, a o le omiomi lava o lau laptop, ua e manao faapea o le, o se mea lea e te silasila i ai po o se item lea ua e faitau ai, ia ona e tuu lea i le, e i ai le mea lena e oomi, ona faaliliu ai lea lea mai le gagana Peretania i le tatou gagana. Oi, e matautia, le vave, na o le oomi lava sau loa, a o au, ua ou tilotilo i ai, matuai ou popole lava. Aua e moni e sao o la ua faa-Samoa upu palagi, ae e te fiu e faavasega, e le o le sao lea o le tatou faa-Samoa. Ae sao lava o la ua translate lava e le masini i le atamai la lea o le AI ia upu papalagi i le tatou gagana. Vave tele. E aunoa na o le oomi lava sau loa. Afai foi sau tusitusiga ae manao e faaliliu le gagana Peretania, na o le oomi lava o le faamau lea, faapalagi uma e le, e le AI ia lau tusitusiga lea na fai i le tatou gagana. So, o lona uiga la i le faapuupuu, e lelei tele le tekonolosi. E lelei. Ia, ae e tatau lava ona siaki ma silasila i ai ia i latou e faaaogaina mo le lelei atoatoa. Lea la ua tatou iloa i lau saunoaga ma lou finagalo faaalia i le tatou polokalame, e a foi, e le lelei mo lau Afioga ma au musika, e te le o fiafia foi i ai, ia ona o atugaluga ia ma faaletonu ia, Suao. Ga tonu lava. O le o le oga o upu. O le faaleo, o le faaleoga o upu le mafuaaga ou te le fiafia ai i le AI. O le faaleoga o upu. Ia ua toe lava o le fai mai o se upu lava, o le mea na pei lava o le vii foi lea o Afega lea na ou fai atu ai nei. Ua ua ese, ua ese mamao upu la e, ma ua le mamalu. O le tasi lena mea ua le, ua tusa ua le, ua le nanea le pese foi lele ua sau le upu pei lava la e fai le tamaitiiti foi lele, ua le, ua leai se emotion i totonu o le tauga o le upu lea e usu ai lea e tau ai e le tagata na ona le pese. A tau le sogi mai ia oe, pei a tau le sogi mai, ia e oka le manaia a, pese le tiamaa, ia. Aua la e malaga atu lava le tagata e oka le pese, ae a tuu i le ia, o le togi mai, o pe o le togi mai ea oe le. Lau Afioga Suao, ua silafia e Samoa ia lau tautua i le musika. Ia, ae mo lenei talanoaga, ia ua matou manatu, fesili atu pea, e a foi lenei, ia, faia sau saunoaga i le tulaga tuputupu ae foi o lou soifua, ia, faasolosolo mai ai seia oo ina amata ona e mafai ona tusia, ia ma faaleo se pese. O le a se tulaga na i ai ia ona po foi i le tau amata mai o le taleni? Ia, faafetai Lauano. O le amataga lava o lenei mea o le pese ia te au, o sa'u fiafia ae mo le pese mai lou laitiiti, te fiafia ai mo le pese. O le nuu muamua na ou pese ai o Samata i tai i le nuu muamua na a o laitiiti. A o fesoasoani i ina foi le toeaina ua laitiiti pe toalua ou tausaga. Ia o i ina ou te alu ou te suva i lalo i le alia ma oi i lalo i mo mea o pue foi lea i tua o le fale toamata. Ia ma usuusu ai lava o pese ma asu vai ma ia na faasolo mai lava lea. A o le a foi, o le vaitaimi la o foi nei o matou o le aoga i Isagele foi. Na ma faatasi ai ma le tagata lea o Jerome Gray. Malie, malie. Jerome Gray la na ma ia Faanana, tofa ia Faanana. Ma toatele o le au pepese foi i na foi taimi e feoai ma mea o kikala laupapa foi nei e fia kapa pepese i le taimi foi aua e fai le Beatles ma mea faapena. Ia, ia. Ta te alu atu i lalo o lea fai o le ia, o maua la ma Jerome Gray foi i na taimi, pei sa e fai lava ma ofoofo ma fai ma pese, ia e ese foi pese e fiafia, le ituaiga musika e fiafia i ai Jerome. Pe ua le opera ko ngā sikeini foi lele, ua galo ia te au po o le opera ea po ia pese fiafia i ai ia Jerome ia. A o le rock and roll ma mea faapena, foi lele reggae ma mea faapena. Ia o i ina la ia fai mai ia alu e alu e fai au pese foi, tusi au pese ma ma mea foi ina ia faatonuga foi e uiga i le taleni foi lele vaai mai foi ou te fiafia foi au i lea mea. Ia, o le vaitaimi lena o le 70, sa ou amata ai loa ona ou faapea, na ou sau atu i inei, na ou sau i inei i le 72, 72 na ou sau ai i inei i Niu Sila. O i inei la na faatoa ou faapea loa, pei lava o lea ua ou oo mai i le mea e mafai ai ona maua sina tupe e totogi ai se studio e pue ai se pese. Ioe, aua o Samoa ia, na o le 2AP lava sa pue ai pese, na e silafia. E moni, e moni Na o le 2AP lava sa pue ai pese i na vaitaimi. Ia na oo mai loa lenei i na vaitaimi, ia, 7, 79 ea. Faatoa fai loa lena ona ou tago loa record, tusitusi lava nai pese ma faapea. O lou manatu la i le pese, ua ou manatu loa i tua. Pei o le mafuaaga lea ou te faalogologo, o au le tagata e faalogologo tele i mea o talanoaga foi nei i palagi, i tagata foi tautaua i le musika faapalagi, Elton John, o tagata tautaua na foi lele. Fai mai le tala a Elton John i le isi, Michael Jackson, a, fai mai, e taulia lau pese o upu. Words sells your music. Ioe. Tala na na fai i luga e Aoga tele mo lau Oh, faapea, oi ka fefe. O le ese le aoga o lea mea. Fai mai, ua faapea loa, ia e sao la. Ia ua mafaufau loa le pese foi lele a Elton John foi lele, don't let the sun go down on me. I le foi le faaupuga o le mea, faapea, oi ka fefe. Le umi o le faaupuga, a o le sauga o upu la e sau e foi e faa... Ia na ou faapena loa, ou fatua loa lea o le tama a Samoa. O le pese muamua lena na ou fatua i le 91, o le 90. Ia lelei, o se faalavelave lava faamolemole Suao. O lea ua matau atu o lau pese muamua lava lea lea sa pue ma... Ae mafai lava ona ou toe, ta toe foi atu laitiiti i tua. O lea na e saunoa, na amata mai lou interest i musika, ia a o galulue ia nai ou tuaa i le galuega a le Atua i Samata i tai i Savaii. Ioe. Ia, ou fesili atu lea Suao, e lelei foi mo le silafia e le mamalu o lau faafofoga. Ia, faauma ia na e saunoa i nai ou matua i le, lou tuaa, i lou tama, ia, ma le tina, ia, a o le i tasee atu i le auiliiliga o lau auaunaga faamusika. Ia, o i foi lele, pei ona ou fai atu foi lele, o i ina sa amata mai ai ua po o le 3, ua 3 tausaga i lena taimi, 4 pe a. Ia, ta te feolooloai lava ma usuusu pese lava i lalo o togafai ma faga ma faga ma aofai ma mea faapena, ma fai lava nei mea o pese, ma pesepese lava. Ia ua fai fai o pei ua avea nei mea manatua foi a fai le lotu, o le lotu, o le lotu la ma le aoga tulaga lua na i o i luga o le talaga o le fale o le tamaloa na o toagagaae i ina. I faleaoga tulaga lua na sa i ai na vaitaimi, ia o na sa ao mai a taimi mai e le e le e le a foi e le faiaoga le pese foi lele o le aua o le pese muamua lava na ou pese ai o le Samoa tulai ia o le Vii o le fua. Le vii o le fua. Pei o pese lava na na amata mai ai Leo tetele! Ia, faapena. Ia, o sau lava lea foi, pese o le lotu. Ia, o mea lava na, ia, ta alu ta faipopo ma pesepese ai lava. E faalogo mai lava foi la le toeaina ma lou matua fai mai, ailoga la e pese, ituaiga faaupuga foi a toeaiina ma lou matua i lena aso. Ua tiga taliga, ailoga e te pese, ioe. E mea faapena. Faapea, ia, koko hape. E fai lava ma ula la i le mea lea foi lea faapea, o le kaupese atu lava fai mai si ou kinga kanika se. Ioe. Ia, o sausau ai lava. Sausau. Leai, lelei. Ioe. Asma. Leai, o le mea lea ou fesili atu ai, pe mafai ona e saunoa i ou tuaa, i lou, i ou matua, O, mo le faafofoga mai a le tatou atunuu. O lou tama, ia, o Mikaele Taape Toluono, mai foi mai mai loa i Palauli. Ia, o lou tina, ia, o le Siumu. Ia, o le afafine o Tofaeono mai Siumu, ia, lou tina o Etevise. A o le toeaina ia, ia, ai po o le taimi foi sa fesoasoani ai ia matua o si ou tina i Vailoa i Palauli. E loko ai la ma Etevise lea. Ia, ae e kamisi foi i ai ka pei o. Malo. Ioe. Taua le vaega lea, aua le silafia o le mamalu o lau faafofoga. Ia, e taua foi lea ua maua atu ia le amataga. A o lea la ua toe tafo'i atu la i lau saunoaga o lea ua e alaala i Niu Sila, ma e matau atu o le 79, lea na pue ai loa lau pese muamua la lea o le Tama a Samoa. 91. Oi, 91. 91 i le taimi tonu lava o le o le a foi o le World Cup. La lea. Le sa i ai Manu Samoa i le 91. Ipu o le lalolagi. I le ipu o le lalolagi 91. A o ae mai lava le pese foi a si tama o Faanana i lena taimi. Ia, Le Manu Samoa a le tamaloa. Ioe. Moi, moi. Ia, o sau lava le taimi lena, ia. O le pei lava o le pese a foi nei a a Faanana, e faatatau lava i le Manu Samoa, a, la e tau mai ai lava le igoa o le Manu Samoa i totonu. Faapea loa, ia, alu la oe i le Manu Samoa, ae pei e tatau ona ou oso i le mea tele, a, la ou oso loa o le a aofia uma loa mea i totonu o le, e le na o le Manu Samoa, a so o se mea lava e fai, fetaui i ai le tama a Samoa. La e pese loa, la ou pese loa mo tama a Samoa, po o alo o Samoa. E le gata i le liki, o i le lakapi union, a o le liki foi ma isi taaloga. Ngā tonu lava. O i ngā la na manatu ai loa, o i ngā la lea e le eseesega. A ma feiloai lava foi mo le tama faaagaga, ke se ua toe oso mai foi ma lenei. Toe oso mai foi ma lenei tama Samoa, o lea ua i ai le Manu Samoa. Fai ia, o le Manu Samoa, ia na o le Manu Samoa na ke manaia tele le viia o le Manu Samoa na e faia. Lea la ua alu i le foi tagata Samoa uma. Ia, mo le silafia, o ou lava mafaufauga, pei ona e saunoa i upu o pese ma le taua i lou finagalo, le e tusitusi ai ma fatufatu au pesepesega Asuao, o le sao lea? Lena tonu E leai se isi fesoasoani mai foi lea. Fesoasoani. O lea matau atu, o lea ua tele lava ina faanota au musika. Ioe, o le tulaga lena. Aua o le pese o le tama Samoa, na sa talosaga mai le Emperor foi. Talosaga mai le Emperor ia te au, ua o atu i ai le Symphony, le Symphony Orchestra a Niu Sila. Latou te fia, e o e aumai le se pemita foi lea latou te faaaoga ai le pese. Ae fai atu i ai le Emperor, leai e le o se matou pese, fai fai sao lava outou orchestra ia Finise. Ia na oo mai foi na toeaiina matou talanoa i le, lea e omai ai la ma mea ia o nota ia le faanotaga o tama Samoa. E ta ai le orchestra a Niu Sila. Lea e feaveai i le vaega lea o le Mana ea po o le a le igoa o le group ea na. Ia o le tasi lena, e i ai foi le isi pese la e faanota e le vaega po o se tautai ea. Ia o pese lava e o atu ma group Samoa nei foi lea e faanota mai, e foi nei e ta e le New Zealand Symphony Orchestra na. Lelei. E tusa i lau matau atu, o le pese tele muamua po o le major foi, foi song lea lau Afioga, le Tama a Samoa. Ae, e le tasi ai i ina ia se pese tele ua e, ua e tusia pe compose ia ma faaleo. E le matau atu e tele ia o nai faailoga foi ua maua e lau Afioga ona o le tautua i mea lava tau musika ma pese. Fai ona e saunoa i lea vaega faamolemole Asuao. Faafetai lava. O le pese lava lea o le tama Samoa foi lele i le taimi na alu ai i luga le tama Samoa foi i mō maketi, sa sell e le Kiwi Pacific International ma le isi kamupani lena e tau o le Crescent Recording i inei sa sell ai la le pese lea. Leaga ua oo la latou faatauga, le faatauga e le kamupani po ua 10 30,000 sales i le taimi lava lena o le pese. Taga mo na fai mai loa valaau atu loa e sau ke sau la e avatu le award lena le foi le le foi le best selling album of all time. I Niu Sila. I Niu Sila. Na avatu na aumai ai lea o le ke o le award lena. Ia ma isi lava mea foi sa talosaga mai ai foi le atunuu. E le gata la i mea o nai faamanuiaga pei o mea na o awards ma mea faapena. A o mo mea o lau fesoasoani i Ekalesia. O le matua tele o Ekalesia sa ou fesoasoani i ai i le latou valaau mai foi mo sau fesoasoani i le taumafaiga o se falesa, o le fale o le faifeau, o le fale lea i i nei, o le fale o le faifeau ma le falesa lea i Napier. Ioe, le taimi le taimi o i ai si tama o Sani Asiu. Sani, Sani, Sani Fairfield i o i Ausetalia. Tasi lena falesa foi sa valaau mai foi ia i le si faifeau o Toese ea. Ia, lea ua malolo. Ioe, ia. Matou fai ai loa, e mafai ai, mafai ai foi la tu le falesa. Ia pei o nai, o nai tautua na, e le gata la i Niu Sila, ia a o Samoa foi. O nai tautua na e ala ai nei pei o le mea se faapea, oh, ia, ma si toeaina foi ua maliu o le foi lea Leuatea Sio foi sa i luga i Aukilani, Leuatea Sio o le lona PIC. Ia, le PIC, o tasi lena foi vaega sa valaau mai foi i le taimi foi o le latou PIC i ina i Newton i ina i Aukilani. Ia sa valaau mai foi o latou matou matou faatasi ma fai ai foi lea nai faafiafiaga mo ni latou nai a latou mea e fia fai. Asoao, Ou te le o manatua ia le tele o au volumes foi ia o au faafiafiaga ua uma ona tapena, ia ma lea ua faa-CD, ia ma ua tele lava ina salalau atu i le tatou atunuu. E mafai ona e saunoa, e fia le aofai tonu lava o volumes o au faafiafiaga lava ia ua uma ona tapena, ma lea ua salalau atu i tua? E 30 albums sa ou faia. 30 albums sa ia mai le taimi lea le 91 seia pai mai le 2017 lea na ou faamavae ai loa. Malo. Ok, oo mai la i le 2017 lea na ou faamavae ai loa ma le musika, 30 albums. O le o le album mulimuliaga sa faaigoa ua Sili Ofe. Malie, malie lava. Le album mulimuli lava lena o le, i le 2017, ia ua faalogo foi le toeaina ua fai si matua. Ia. Afai la e 30, e fia la aofai o pese o lo o i le 30 lea? O le 30 ma ona tupu pea. Aua e 10 i le CD. Ia, a... La lea. Ia ma nai pese faa-SPP 10, ia ma nai pese foi, nai pese palagi foi e faalava atu ai foi e faatumu atu ai se isi mea. Ioe. O lea ou te manatua pei lava sa i ai se taaloga foi a le Pasefika sa e saunia ai se se theme song po o se pese foi lenei, pe sao au pe leai i Samoa. Sa ou pei o le o le o le foi pei o South Pacific Games. Ia, o ia, o le taaloga a le Pasefika. Ia, ia ma le pese lena o foi pei o Miss Pacific. Sa ou faia foi le pese o Miss Pacific lena o ka faalaau mai isi foi isi galo ia te au le pei pa ke mea o ua galo ia te au le suafa o le na valaau mai ia te au foi mo sina pese foi na vaitaimi. Ia taumafai atu lava le ia manatua foi o na pese e le faia faa-Samoa e le malamalama e la i isi atunuu. Ia tau pagupagu koe lava lea tau pagupagu koe lava lea. O le o le, o le, o le tulaga taua Suao i le auaunaga ma le tautua, ia e le gata o le gagana, ia ae o lo o aumai ai foi ma le tele o aoaoga i volumes uma ia e 30. A o le, o le, o le tulaga lea ou te fia fesili atu ai, i au pese ia faapitoa lava, tai pei o viiviiga o nuu ma afioaga. E faia sau saunoaga i le mafuaaga, mafuaaga o e faaleoina ai lea vaega, aua o lau faalogo, o ni pese matagofie tele, e le gata e iloa ai le talaaga ma faaupuga o lea nuu ma lea nuu. Ia, ae e leai lava ma se pese e le aoga e saasaa pe sivasiva ai po o ai lava le tagata e le fia, e le fia sausaunoa, a, Ae tā loa, i ni faafiafiaga ma ni mea e fai, e tatau lava ona e tu i luga. Afai na e saunoa i lea vaega faamolemole Aso A. Faafetai lava ona ua e oo tonu lava i si vaa lea ua ou manao foi lea e oo i ai le ta i tau foi lea. O pese nei o viiga o nuu, e le faia i lou loto. Malie. E le faia i sou loto. A o tagata o nai matai lava o le nuu matou te feiloai, pei lava o le alii o Afega. Ia, matou te feiloai foi ma nai tipise, ia, faatoa, ia, na aumai lea e latou le faalagiga, pei lava lea o latou fai atu se tusi lelei mai alii, te i ua pepelo se isi i luga o nei mea. Ia, Vaipua, ma feiloai foi ma si toeaina o Loli. Loli matua ka Loli na ua lea. Foi si toeaina o Loli, ia, ia, fai mai se i fakule. Ia na ma feiloai foi lea. Ia, o le tele lava, a o le vii muamua na ou faia o le vii a le matou nuu i Manono, o Aiga i le Tai, a, lea na ou faia. Ia, e te le i alu la i se ua e fai mai loa faatoa. Malo, malo. Ia, o viiviiga o Siumu, ou te le i faia. Ua ou toe faafoua foi le toe usuga o le pese, a o le viiaga na fau o Siumu latou, vii tuai a o le laumasooi ma fau e se toeaina foi o Utai le Ua o Faalele. Ia, o le tala lena e uiga nei o viiviiga nei o nuu, e le faia i sou loto, e faia i le mea e finagalo i ai le nuu ia. Ne i te i ua fai atu e se isi ae fai mai, sole, o le na fai atu. Ia, o le mea lena. O le isi vii manaia o le vii lea o Satuala ma... Ia, o le vii o le auvaa. Le auvaa. Ia. Ia, aemaise foi lau afioaga i Palauli. Ia, o tasi lena pese, o le pese lena ia ou te le i faia, aua o le pese lava o le fai e toeaina o Koleafoa Kaletimu. Ah, lea, la. Mavaega a Tavita ma Ionatana, faapea le faamavaega o le a toe foi lilo mai lava. Ua iu nei loa tapuafia. Pese lena na fatu e, e foi e, e Kaletimu. E mafua la na fatu e Kaletimu le, ia pese na, o le taimi o le soo a lou nuu Palauli. Ia, a Vailoa ma Falealupo. Ae faalogo i faaupuga o le pese, o Falealupo i o, Falealupo mai i, ioe, o viiviiga uma Falealupo. Sau ia o le a ofo, faaupuga o le pese, mavaega a Tavita ma Ionatana. O isi au pese faamomoi loto ia pe faafiafia ai foi le mamalu o le au faafofoga Suao. O pese foi ia e tai pei o ni pese aualofa. E foi lele se manamea, ia se faataitaiga. Ae i se pese, ia po o le a sou lagona foi lele i le taimi sa tapena ai ma faamaopoopo ia faatufatuga aua o le matua matagofie i le faalogologo. Se i fai atu lava le pese lea ua veve ona oso mai lou mafaufau i le taimi lava lenei. A fuli mai lou tua. Moe, moe. Pei o le tasi lava lena o pese ae toeitiiti lava ua tau leai lava se avanoa o le tama Samoa i le faiga a le popular general o pese lena a fuli mai lou tua i le faaaoga e tagata ma le alu. Fia faalogologo. Ioe. Mafua le pese lea, ona o le a ou alu ese mai ma Brisbane. E le leo, e le leo. Taimi na fai ai le pese lena. A sau loa la ua o foi lava i o i Brisbane, sau loa faamavae mai le vaalele, ma fai mai ai lana tama, se tama fia lauga foi nei pe a fai mai, fai loa le upu la lea, le a fuli, o le taimi nei Felicia, ou te manatua ai le upu a le Tuimanua na fai ai. Faapenia le fai mai foi lea, o le a le upu? A fuli mai lou tua ia, ae toi mai ni timua, e le o le timu, o loimata. E fai, e fai mai ai, a o le upu lea, o tau na faapea ua ifi la. O tau, ae mai a koe faalogologo nei, e alu, e alu ma ka, ke loa le pese lea o le a fuli mai lou tua. O au na fai e. E o le kama kore malie, ia mea foi lea, e kupu, i le ka faalogo atu i le upu la e sau ae le o se upu a le alii lea, o le upu na fai e le Tuimanua. Ia, ou te manatua nei taimi Felicia, sau ia lau ola e alu. Ia, ou te manatua ai le upu a le Tuimanua foi na fai ia, po ia Tuifiti, sau ia o le a ou alu foi, a fuli mai lou tua. Ia, ae te i ua e alu atu i fafo o timu, e le o se timu na pau mai le lagi, o loimata. E fai a E faapena ona fai le upu a le tagata, ou sau loa faapea ua i finanga mo le. Ia, e pei ona faafofoga mai le tatou atunuu, ia ua outou silafia uma, e a foi e lasi, ia ma anoanoai, ia le mau faatufatuga matagofie foi a lenei tamalii ua maua le avanoa matou te faasoa atu ai i le tautua lenei a le siufofoga o le Laumua. A lea e pei ona silafia, o le 2017 lea na fai ai loa lau fuafuaga o le a e faamavae aloaia mai le faiva o le musika Asuā. O ua moi lava lea tulaga e te le o toe taumafai e toe revive ia pe toe pese laitiiti i nei vaitau o lou soifua. Faafetai, faafetai lava. Se o le mataupu lena o lenei e faapenei ona e faitimi faapea o. Ae pei lava ou te logona ua aoga lou fesili o le a ou fai atu ai le tala lenei. Malo. Pei lava ua faapea, ia o le a maua le malosi. A tou faapea te i ua toe, e le o toe mamao lava se taimi ae toe. Malo. I lou faalogo i le malosi lea. Malo. O le a ua fatufatu, ou te nofonofo lava ma fatufatu nai pese foi lele. E maua loa foi le avanoa toe tuu i luga nai pese. Ona o le tulaga lena foi lea ua toe maua lava le malosi. Ia tou alofagia i le alofa o le Atua ia faaumiumi ai pea le tulaga lea, aua o lea ua savali 75 ma le 2 vaiaso le matua lea ua i ai. Malo. Suā faamolemole, o lea ou te fia fesili atu, afai e i ai se tasi, ia po o se afioaga foi lea na e saunoa i le tulaga o viiviiga o nuu ma afioaga, ia po o ekalesia foi. Afai la e i ai se isi e a foi e manao moomia lau fesoasoani, fia talosaga mai faamolemole Aso Ao se i e tapenaina se pese, ia po o le a lava le mafuaaga. O le a le tulaga i ai? E i ai se tau e faatau ai, ia pe po o se tulaga mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu e moi lava ua e malolo mai le faiva o musika, ae e mafai ona tupu se mea faapena, e mafai ona ou valaau mai, faamolemole Aso Ao se i e tusia lava ma faaleo mai se pese le le mea lea po o le aso fanau, ia po o le a lava. Ou te faafetai lava, o le tulaga lea, ou te mafaufau lava au ia i le mea lea tau musika a Samoa. O le musika a Samoa ia te au lava ia, e pei e lavea le musika i totonu o le aganuu a Samoa. Malie. Pei foi lele, ua ala ona fai atu lau tala lea ona o le tulaga lenei, a faapea pe latou le fai le timu, o ai uma le au fatupese a Samoa i pese faaatunuu. A faapea o le a manaomia se, faapea e sau se kole e fai se pese palauli, ona o lea i le nuu ma matai. E le faapea, e fia like pea, e le faapena, e o i le feiloai faaleaganuu. A uma, e leai ni totogi e faia. E faapena foi la le pei foi lea o mea na e taatia foi po o le a le faaiuga o le so se mea, ia ona uma lea. E faapena foi la lou mafaufau. O au foi faapena. A faapea e fai mai se pei lava ua fai nei pe ia leai lava ma se mea. Na pau le mea ou te fiafia, ua fai mai ua manaomia se ua manaomia ua fesoasoani ia fai. Pei foi lele ta te manatu, ou te fiafia, a po o le a le finagalo o le Atua, uma atu, a la ua i ai le se mea na na tautua ia i sia nuu, ua i ai se mea o tau ai lota igoa i se tautua atu ia lea nuu ia po o Samoa. Pei o le tulaga lena foi lele, ia a i ai la nisi mea, o mea la na e fai i tua pe a o le aganuu a Samoa. Kule atu nei. Ioe. Ae e leai e leai se totogi foi faapea alii ia o mea na o pese na palagi. Malo faafetai. Ia atonu o lea ua manino taua le vaega lea. I le taimi nei la, o lea ua foliga pei lava ona e saunoa foi lou faamavae aloaia ai mai le galuega. O i ai se isi o fesoasoani foi lenei i le maketiina o musika i le taimi nei, po o lea e fai lava e oulua ma le faletua? E le o, e talu mai lava lenei mea e leai se, o maua e fai atu maketi aua tasi la lena mea taua ua oo i ai lau fesili Lauano. O lenei lava mea o le O le pese, mai lou sa o i papalagi, aua foi o latou la e fai fai CD ma fai mea. Ia ma tele la, ma tele ai tupe a palaki. Aua e aumai sina tafa mea laitiiti ma le tagata le pese a le taimi lenei, o tagata uma ia e foi o lo o i ai le taleni o le fatu pese, ia po o le fia, o le pese foi, ia ma faaili ma mea faapena. O sao lava foi o se sao. E faafefea ia ua ua le toe ifo le faapea atu ma CD. O le mea lava sa ou faia mai au ia, ou te alu lava au ia, ou te alu i le maketi, ia, e sau sao lava lea o le agi mea, ia, a o la e sau sao foi, ae aua ne i felefele solo le alu aua o e tele le, ae laitiiti le, ioe. O le tekonolosi lea ua tatou i ai, e pei ua tele ai ina alu ai i le maketi o musika. Atonu ua, o le taimi la lenei ua le toe, ia pei la lenei mea o YouTube ma mea o, ia, e fai mea na fau e papalagi, ua aoga ai pese Samoa i mea a papalagi na fai. Aua e le taitai faapea faapea ona faia ni mea ailoga. A o, ia, na o le moe lava ae ala ifo, moe, e vaai po ua oso le tupe o le a. Ioe, pei, pei o tekonolosi faale-papalagi ua manuia ai Samoa i le mea lenei o le musika. Ioe. So, tele ituaiga mea, ia pei o le YouTube, mea lea ou te fai atu ai. E sau, e faalua ona totogi i le masina e tasi. O le afa o le masina ma le faaiuga o le masina. E ese la ona totogi videos, ae totogi pese lava na o pese. Ioe, e le gata foi la i ia platforms e i ai le YouTube ma isi mea, ia o le Apple Music, o a mea, e ese la, e felefele solo le alu o le mea, ae pau lava le mea ia lelei ia lau, ia tilotilo lava oe au, ia, e tau ua ua aoga foi nei mea o laptop ma computer ua ia ua fai atu lava ita Fea, o fea si mea sia, o fea si mea. Malo, malo faafetai. Ia, malo saunoa. Atonu o lau fesili mulimuli mo le tatou faatalanoaga. Ia, o le a se, se fautuaga mai lau Afioga mo tupulaga, ia, ma latou foi o lo o i ai le taleni o le musika. Lea ua tele lava vaega taua ia ua e saunoa i ai, e le gata i le tapenaina ma le faaleoina, ia aemaise lava le vaega lea o le maketiina o musika. Maia sau fautuaga mo tupulaga foi o lo o taumafai ia mo le atinae ia o le faiva o musika a si o tatou atunuu. Faafetai, faafetai Lauano, ia, na pau lava le, le si ou manatu ua fautuaga i le aufaimusika a Samoa foi i lenei foi auga tupulaga ua tulai mai. Mea muamua foi o pe a faapea o le a fatu se pese, ia, pei foi lele, aua le, o isi pese ia ou te faalogo i ai, pei foi lele, pei ua pei e alu le tagata pei e pese agai ia ia, e pei e toe pese mai e vivii ia, a, e vivii ia i lana pese lea e fai. O le pese a ia? O le pese e te faia mo le isi, mo le isi tagata, a, pei o pese foi lele e fau ni pese e aoga mo Samoa. E aoga foi le e uma nei oe, ae ua, i lau fatu pese lea. E fatu se pese aoga e pepese ai ia te faalogo ae pasi atu ia e faalogo la e pepese mai lau pese o le le aulotu faapea o pei foi le ese lou lagona a pepese mai le atu ia la e pepese mai ia e faakafakafa ma o iloa mai oe a la pei pei ese lou lagona e maua i lou faalogo atu o la e aoga lau fautua ia Samoa i le mea tau pese o la e faaaoga mai e tagata i luga o TV o luga o video o aga o mea ai au pe faapea o faafetai. E le faapea se mea e mitamita ai, ae te faafetai i le tautua ua e faia. Ia, tonu foi a pe maua ma sina sisi lagona, a o lou lagona lea, o lau fautuaga la foi lele i fau lava sau pese mo mo se isi tagata, ae aua le fai se pese mo oe, mo oe po o a ni mea. O le tasi lena. Ia ua ua le gata foi i le pese, ia o isi foi ua fau pese i le fatu, lau fatu pese foi faale Tusi Paia. O, lelei tele. Ua fai ua ua uma atu lava foi ia sa latou faia nai na pese, pese faa-Tusi Paia. Ia ua uma atu le latou tautua na ua faainagi foi le folauga a nisi. Ia, ia si kama Suliveka, ia ma kaka sa tulai mai, Crichton, Peter Crichton, ia, ua kona foi mau i ai nisi o tau Toe tau aliaʻi mai lenei vaitaimi maua pese lotu, aua ua tau leai ni pese lotu i le taimi lenei ua na o le na o le AI lava Pei o musika gospel music. Gospel, gospel music ia ua faale tele ua le ua tau le maua i lenei vaitaimi. Ou te masalo po ua le toe i ai nisi fanua pese pese lotu. Ia ma o e mai le taimi lou tulai mai e e tasi ese pese lotu na ʻomai. Na te fiu mafaufau, o le leaga o le Tusi Paia i lou mafaufau, foi lele, ou te le fai Tusi Paia, ae ou te musu la se mea pepelo i luga o pese. Malo faafetai saunoa. Ia, ou te manatu lava Suao, lau Afioga Leala i te mamoa. Ia, ua fai au ma sui o le siufofoga o le laumua, ia, ma tatou alaleo foi. Matou te momoli atu ai le agaga o le faafetai tele mo lou avanoa. Ia, lea ua faafofoga ia le tatou atunuu i le saunoaga foi e tusa o lou soifua tautua ma lou soifua auauna i le taleni o le musika, ia ua lauiloa ai si o tatou atunuu. Faafetai tele mo lenei aso, e ui ina malulu, ia e faaavanoa lou taimi, ia faapea ona faasoa, ia ma tufa mai ai foi aua e le gata i le tatou alaleo, ia a o le mamalu uma o Samoa o lo o maua le avanoa e sila maimoa mai ai Niu Sila nei ma Samoa ma so o se tafao o le kelope, ia i lenei tautua. O le matou faafetai tele lea, ia matou talosia foi lou soifua, ia manuia, ia lea ua matau atu, atonu e i ai se taimi e le o mamao, ia ona toe maua lea o se faaopoopoga foi o lou auaunaga i mea tau musika e pei ona e saunoa. Ia, o le a faapea ona tatou talia lena taimi, ia, ae faafetai tele lava mo lenei avanoa i le aso lau Afioga Suao. Ia, faafetai, faafetai Lauano. Ia, momoli atu lava foi le faafetai Lauano ua ua maliu mai lau tofa faapea foi le mamalu o le Ofisa, ia ua ona o le laumua. E ta te feiloai e uiga i le mataupu foi ia pei ona i ai le talatalanoaga i lenei aso e uiga i le musika. Faafetai Lauano ua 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 taulia mo i liu o Ia, ia, saunoa. Ia, afai e pau foi lenei taimi se faamaluluga Samoa i lau faafofoga mai, afai foi ua sala se gagana, ia e pei lava o le upu, ia sala ia vala. Ia, e faamalulu atu ai foi i lenei taimi pe afai ua i ai se faaletonu, ia ae ou te manatu o lo o faafofoga pea le Atua i lo tatou i o tatou manatu faaali, ia mo le agai i luma. O le mea lea, Lauano, ia faafetai tele foi le maliu mai. Soifua Samoa.